Diterusin lagi. Setelah tadi Bang Jack dan Bang melamar lalu diterima. Dan di sini ada Agus dan Asep yang masih jadi ojek pengkolan. Masuk nih, Gus, Sep. Gus, Sep, masuk. Oh. Kami amat ya? Buruan aja. Lu nggak masuk lagi? Ini gimana ceritanya ini lah? Parah bro, parah. Gara-gara Gojek ini pelanggan kita jadi sepi. Nah, kita sepi bro. Ini kita diambil, makanan kita diambil semua. Iya. Apa lagi diambil tadi? Tak lama kemudian Bang Jack dan Bang yang baru diterima jadi Gojek datang. Ini teman kita. Wah parah bro, setia kawan tuh bro. Ini kan keren Gojek, Bay. Gojek. Wah, setia kawin. Lu ngapain? Apa bayar karung? Lu tinggal gua. Ayo nambah. Lu tinggal gua. Lagian ketawa di mana-mana pakai motor kantong kresek. Gua salah. Gua gedek banget jadinya. Lagi hidup nih gue ini. Lu gimana habis gojek apa habis macul? Gua habis gojek, Bang. Jablak. Bukan habis macul. Bukan. Habis macul itu. Eh, lu siapa sih sebenarnya? Lu jadi apa sih? Lu. Gojek. Gojek. Bagus ini kalau dengan kamera. Sini depan. Nah, lu jangan diem aja apa? Gua gak bisa ngomong nih. Gua gak setia kawan nih, bro. Di sini Asep sama Agus marah-marah karena temennya ini Marah lu. Lu marah-marah. Jadi pendapatan dia jadi dikit. Lu temennya dia, marah-marah sama gua. Lu gak jadi gojek. Lu nggak mau Gojek. Lu udah setia kawin sama gua. Kawan, kawin. Oh kawan, udah ganti. Kita tuh setia kawan. Iya. Kita setia bensin. Kita lu bawa apa gojek? Keluar lu gojek apa napas lu bobot tikus. Lalu Bang sama Jack malah mengajak si Agus sama Asep ikut jadi Gojek juga. Gimana kalau lo berdua ikut gua jadi gojek daripada lo nongkrong Iya. sini kejedok kenapa? Rokok kencing lu kan penghasilannya gede. Motor gua lo kencing. Penghasilan baik. Mahal, mahal. Lu ikut gua aja jadi Gojek. Ah, lu ikut gua jadi kaleng kerupuk gimana? Kerupuk, besar. Gak mau. Gimana? Penghasilan gede bang. Penghasilan kita bisa nyampe 10 juta. Mungkin lebih. Lebih. Dalam satu bulan. Dalam satu tahun. Mampus. Mau nggak gimana? 10 juta. Gimana lah? Kayak gua tuh, dapat helm hijau. Buat helm. Jaket hijau. HP bang. HP hijau. Dapat motor. Nah, motor ada. Motor enggak? Motor nggak beda. Nah, iya lah. Hah? Apaan? Motor kalau mau lu ambil di dealer, kalau nggak nih parkiran buat di dalam di pinggir-pinggir rumah. Mau Lu ambil. Tapi gua lihat dapat motor ninja ini ya. Ini bukan hijau, hijau nih. Hijau nih. Ini ninja gua. Ninja gua ini enak aja lu. Tuh hasilnya lihat dong. Hasilnya ngepet tuh. Hasil ngepet. Dan akhirnya Agus dan Asep setuju. Nah, setuju, Gus. Eh, lah. Gojek. Agus yang mana sih? Ya. Eh, Agus. Ya, sama Asep. Berarti bini lu kita. Setuju nih. Ini Asep berarti kampleng. Bang Asep. Mana? Dan diajak ke perusahaan Gojek. Yang gojek jalan nih. Gua jalan nih. Dah. Jalan, gua jalan nih. Lah, di mana mana kali ya? Lah, di mana mana Nah, kali sini kita gini. Gua jalan nih. Lu betul kan lu putar aja ya. Nih, dah. Iya. Bang Hendra. Di perusahaan Gojek sudah ada seorang mahasiswi dari universitas yang nanya-nanya tentang Gojek atau studi. Di sini anak kampus bertanya tentang kegiatan-kegiatan Gojek yang lagi marak-maraknya atau ojek online. Permisi, Mbak, saya berdua dari Universitas Indonesia. Di sini saya ingin penelitian nih. Kan sekarang lagi marak-maraknya Gojek ya. Gojek itu apa sih, Mbak? Gojek itu dari sistem online pesannya. Pesan apa? Pesan buat ngantar kemana-mana. Oh, berarti Mana? Mana aja dah yang enak. Oh iya deh. Kita dari Universitas Indonesia ngomong aja begitu, Pak. Bodoh. Tak lama kemudian datanglah si Jack, Agus, Asep, dan Bang untuk mengantarkan Agus dan Asep melamar jadi Gojek. Gue dipaksa sama Chandra lagi kosmetik, malu banget. Gue disuruh ngapain, Chandra? Gue keluar dah, Allah. Ini siapa? Disuruh ngapain nih? Weh, Karyawan Gojek. Ya, karyawan Gojeknya ini. Oh, seragamnya hijau-hijau. Iya, hijau-hijau. Kalian tuh. Hijau kayak Boleh. Ini gerah banget ya. Gue jaket dulu lah. Biar kelihatan sekarang dikit. Bukain aku, bukain. Nyangkut, nyari. Nyangkut. Saya juga nih. Astagfirullah. Lah, Sebenarnya ini mau. Lu gimana mau? Oh, bukan Tujuan dari itu kemana sih? Bang, kok di sini kan suka kebun? Bang, jaket gue direndam sama bini gua. Emang ngapa direndam? Kata dia pakaiannya banyak yang kotor. Terus? Kata dia, dia beli sabun habis, posami habis. Sabunnya Mak mana? gua, jangan sebut-sebut mak gua. Oh, mak lu? Berarti bapak lu Bang Amun? Iya, emang siapa? Jadinya gua nggak pakai jaket Gojek, helm gua tau gak helm gua? Pasti direndam. Kagak, dipinjam Sama duit, katanya suruh Bang Ucup. ngapain? Kamu ngojek ngojek. Kagak tahu dia alasannya begitu katanya. Ada cewek cakep tuh. Mana cewek? Anak maha kuasa. Maha kuasa. Mahasiswi. Wah, Pasti lu mau gombal ya? tapi nggak ada bini gua kan? Enggak ada, tenang aja. Ini bukan TK sono. Wah ini nih. Kamu siapa? Kan kitanya lu pada. Oh, iya. Salah gua. Kitanya lu pada. Masuk. Dik, nasib lu beruntung banget. Udah jadi lu dah. Lu mau hitam? Enggak ada, enggak kalau itu enggak. Ya, mendingan gak usah gua aja. Neng, kapan gilanya orang nggak nyala? Tik. Gila ya? Ayam lu, ayam lu. Mau ngelamar Gojek. Wah, iya. Lu apa-apaan ya? PRT jangan pisahin. Ah, nggak ada yang misahin lu, nggak ada yang misahin. Wah, di teksnya kan gua ganteng, dapat bini cakep. Lu kan emang udah ganteng. Berarti saingan gua lu doang. Ah, lu hitam banget, Ya katanya Allah. bening. Lah katanya Gojek itu orangnya yang cakep, yang wangi. Lah lu begini, ya gua balik aja dah nih, emang ini depan cakep kan? Dulu dia cakep. Terus bang, Lagi ngojek, tangan nih bang. lagi ngojek. Minta kamu udah. Makanannya aman. Dulu dia ganteng. Lu mau kemana? Dandan, kalau pakai dandan dandan. Apaan sih? Biar tambah kelihatan. Di sini benang merahnya lu ngajak dia mau ngelamar. Apa jadi Terus Salah, Perong. Ah, kata gua. Kita ngajak dia, Rong. Rong, teh. Siapa sih lu, Jack? Ngelamar. Tapi kenapa lu bawa dia sih? Mana gua tahu. Lu lagi ikut banget, kecil banget lu. Kan gua ikut dia. Nanti kan lalu Apa lalu mampus? mahasiswi nanti nanya. Nah, nanya apa gimana? Lu enak banget sekali masuk di aja. Mau ngelamar Gojek. Weh. Oh, Oh, nanya. Salah orang gue nanya, ini mahasiswa, nggak bisa sekali siapa? Apa nanya dia? Gua nanya siapa? Nanya dia. Neng, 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 neng. Neng, neng suka olahraga ya dulu ya? Buat di sini gede banget ini sering kali. Ini kamar siapa? Sama lo. Kasih, kasih jaketnya. Mampus kasih gua. Kasih jaket. Tuh, lu dapet kan gara-gara Agus gua. dan Jack pun diterima jadi tukang ojek. Lalu mahasiswi dan nanya-nanya tentang job Gojek ke Punya pulpen nih. Nomor HP punya dong. Nomor HP lah. Ini laptop. Ah, gua ngapain sih sebenarnya? Oh, habis nih endingnya. Nah, terus kita setelah Bang, belum ditetein, Bang. Katanya mau nanya-nanya saya wawancara. Saya siap nih. Kita mau ditanya, oh, pasti orang gila kirim ada helm. Kalau di sini, Oh, interview gua, di interview. Ya kita di interview. Kita duduk, duduk. Duduk. Duduk di bawah ya. Ya, kita kayak anak yatim ya. Eh, Jack, Jack, kita mau ditanya nih, mau wawancara, Jack, Jack. Ya, lampunya gantungan kunci pakai masuk. Jack, Jack, kita mau ditanya-tanya, Jack. Buruan, Jack. Tanya dulu deh. Kita mau penelitian nih bang. Iya, betul. Tadi mic, Bang. Nggak pakai mic lu, pakai mic. Kita minta tanya. Iya, Bang Malik. Itu dua yang ditangkepin, gue udah nangkepin. Aduh, aduh. Tanya apa nih? Mau nanya, kita kan pengen penelitian nih. Punya barang kencang nih, sini nempel. Ini Gojek. Kenapa sih sekarang Gojek itu, ojek itu difasilitasi menjadi Gojek? Eh, belum, belum. Gambreng dulu, gambreng. Ya udah. Nama gue. Udah, pertanyaannya. Iya, kenapa Jawab, Gojek lu tanya. difasilitasi gitu? Jadi begini. Ini dulu Gojek, lanjutin Bang. Nah, gua juga. Jadi begini, sebelum menjadi nama Gojek, lanjutin baik. Gua kan gua ngelamar. Oh iya, iya. Apa yang tanya ya? Gini. Jadi, pertanyaannya apa? Saya ulangi. Kenapa sekarang ojek difasilitasi? Belum, belum. Oh, belum. Ya udah, belum aja dari. Kenapa Gojek difasilitasi? Kenapa ojek sekarang difasilitasi menjadi Gojek? Biar terkenal di online. Gitu. Seperti itu? Iya, biar kita ada di kantoran. Cuma pas gue cari nggak ada juga muka gua. Oh, seperti itu. Nah, terus? Terus gunanya Gojek itu apa? Apa Banyak. untuk nganter orang aja atau Nganternya jenazah juga dianterin. Bisa. Apa aja dianterin? Bunga, segala macam, beras, kayak karung. Jadi begini, Bo. Nah, ini jawaban benernya. Dulu Ya. sebelum merdeka, ini saya ceritain ya. Oh, udah lama gitu. Nggak ada Gojek. Ya, pakai ditanya. Pasti ada nih. Gua nggak tahu. Dulu sebelum merdeka nih, Bo. Ya. Tuh belum ada nih. Waduh. Rambut lu bau banget ya. Sebelum merdeka nih, belum ada Cani, belum lahir. Eko Rafael belum lahir. Pak RT dulu udah jamat, udah jabat dia sebelum merdeka. Itu Gojek, dari mana deh? Sini. Itu bisa nganter beras Aji Rum, bisa nganter gas Bang Ipul. Jadi terkenal sekarang. Jadi difasilitasi oleh helm. Besok diganti sama PRT pakai peci semuanya. Kalau ini untuk dunia, peci untuk dunia akhirat. Tuh, tuh kan. Sudah, itu aja lah. Puas nggak jawabannya sama saya? Maklum lah, gila lah. Setelah mahasiswa puas pun dan mereka kembali Jadian, jadian. masing-masing. Yeay. Jadian kali, gue digerang aja mau jadian. Saya emang kata gue teknik nggak ngerti. Udah begini dong lah. Jelek amat. Dapat juga nih. Bella, Bella mana? Nggak, ngapa saya udah nunjuk cewek? Weh, Bella mana? Oh. Bella mana Bella? Itu ajak aja puja tuh. Naik. Naik sini. Mau main nggak? Main mau masuk video. Lu pegangan gue ya. Jangan. Ditanya lu naik motor. Nah, lu kagak jadi, lu kagak jadi. Pegangan. Jadi dah, jadi dah, jadi dah. Gak mau. Pegangan sama gua. Hei. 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 Hei, diam aja, marah kali ya. Hei. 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 Setelah dia narik penumpang, maka dijegat oleh Itu cara Gojek pangkalan. Kalau lagi macet nyelip. Lu lagi kan kekencengan sih. Hah? Agak. Nih, ntar pas Dijegat gua oleh belok. ojek pangkalan. Nih, ntar pas gua belok kanan, lu belok ke kanan ya. Ini lu ngapain ngajak ke pangkalan gua? Siapa yang bilang pangkalan? Panggung, pangkalan. Lu emang siapa? Oh, siapa? Ya, mic, pakai mic, pakai mic. Emang lu juga kamu ojek banget capek. Lu belum turun, lu belum tahu gua ya. Akunya kuaci. Halo, Bang. Lu ngapain ngajak pangkalan gua? Keributan pun terjadi sehingga Bang Bang telepon ke teman-temannya. Telepon, telepon, telepon. Halo. Jack. Lu kemari lah. Gue dikeroyok nih sama ojek pangkalan, sialan banget ini jelek banget ini saya dah. Makanya kepo banget. Jack, lu bantuin gue dah. Dia temennya banyak. Banyak banget. Buruan dah lu kemari dah. Amat buat bantu gue ya. Lu masih nantangin gua ceritanya, masih ngoceh-ngoceh. Setelah itu datanglah mahasiswa-mahasiswa yang sudah Ini Jack gua mana Jack gua? Kagak datang datang temen gua ya, keburu mati gua digebukin ini. Hei, dan mahasiswa ini pun menjelaskan kepada ojek pangkalan bahwasanya wah lu ngerjain gua aja, perjanjian semuanya Gojek naik Cak. itu bukan mengambil rezeki orang lain, tapi memberikan lapangan pekerjaan bagi orang-orang Lu yang ngerjain lu. Eh, yang kemarin ya? Yang tadi situ ya? Iya. Iya nih, saya dikeroyok mungkin nih. Oh dia padahal dia sendiri, saya juga bingung dikeroyok sama siapa saya. Emangnya kenapa ya? Apa? Keroyok gua. Dia udah Ngomong, saya. Udah. Udah ngomong. Sama aja mukanya kayak ngomong. Nih lucu. Lu ngapain? Ngapain? Ini apa lagunya ya? Orang naik motor, gimana naik helm? Nah, ini jelasin di sini ojek pangkalan. Ini kenapa? Dia udah ngambil penumpang saya. Ngambil, emang gua kuaci diambil. Oh jadi salah paham ya intinya. Bukan salah paham, Terus salah pihim. jadi ini kenapa? Awalnya kenapa? Apa? Duduk. Emang kenapa? Tadi Jadi begini, Neng, gue lewat tadi tuh, gue gantungan kunci tuh tadi. Gue repot-repot, pas belok nih, pengkolan di pos, bret, ketemu Bang Segap. Bang Segap. Gue ingetin di pos Bang Segap yang nongkrong. Kemudian nih, diberhentiin aja motor gua. Lu ngapain lu? Ngambil langganan gua gitu. Pas gua saya gantungan kunci, mau langganan lu? Gak tau saya, mungkin mama saya kali begitu. Gua jadi kena sasaran, mau dipukin katanya gua. Oh Jelasin jadi lah. Oh jadi dia kira dia ngambil pelanggannya gitu. Iya. Jadi Maka gua ngambil pelanggan, ngambil duit. Jadi gini ya, fungsinya Gojek itu kan yang tadinya tukang ojek. Jangan ledek, mukanya jangan ledek. Ledek, lu mukanya lagi ngomong ledekin. Sombong banget. Dengerin kalau orang lagi ngomong lu ledekin. Apaan? Dengerin, dengerin. Ngomong gini orangnya nyebelin. Makanya emaknya sewot banget sama dia. Kemarin dibanding kompor. Mending kompor dia dibanding kompor gue yang diambil. Emak gue nggak bisa masak. Iya jadi gini, yang tadinya tukang ojek biasa-biasa. Lu hai-hai doang kerjaannya. Ngomong. Bang, Itu dia lagi jelas. ini nggak dulu, ini jam berapa? Ya, jelasin. Iya, yang tadinya tukang ojeknya biasa-biasa mangkal di pinggiran jalan itu sekarang difasilitasi kan. Segap, masih segap. Yang tadinya cuman Iya. biasanya kan tukang ojek kan cuma nongkrong-nongkrong kalau nggak ada penumpang. Nongkrong, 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 spirit. Emang di pangkalan gua gitu nongkrong diem, diem, diem pas bau spirit. Lu bang. Iya, sekarang udah canggih zamannya. Oh, dengerin. Menggunakan Android. Android. Tukang ojek di mana juga cepat kan, Cepet. terdeteksi namanya. Lu bayangin, gua dari Pejaten ke Bekasi cuma 5 menit. Amat. Orang gua lewat peta, gua peta doang itu. Dan akhirnya ojek pangkalan pun menyadari Damai. bahwasanya mencari nafkah di Jakarta bukan saling rebut-rebutan, tapi memang mencari nafkah di Jakarta sangat sulit, sehingga dengan adanya ojek online ini maka pendapatan warga menjadi meningkat. Kalau lu ngomong apaan sih, gua nggak ngerti sebenarnya. Udah intinya gua damai nih. Damai. Gimana? Maafin gua ya. Besok jangan lewat sini lagi lu. Masalah, kira lu kali. Udah. Ya itulah karangan dai Ya. di mana tadi udah diceritakan bahwa ada ojek pangkalan dan ada Gojek, sehingga mereka berdamai dan mereka bisa menjalankan aktivitasnya sehari-hari. Ya, untuk.